Үнгэрһэн амаралтын үдэрнүүдтэ уластамнай Буряадай түрүү хүнүүд элирүүлэгдэбэ. Байгша ондо тус мүрысөөн 26-дахияа үнгэрөө. Жэл бүри эндэ Буряад Уласай ба бусад можо нютагуудай, хари гүрэнэйшье ниигэмэй, эдэй засагай, соёлой ба оюун ухаанай хүгжэлтэдэ горитой хуби оруулһан хүнүүд шалгардаг юм. Энэ мүрысөөндэ илажа гарахын тула тус хүн тухай зураглал «Буряад үнэн» сониндо хэлбэгдэһэн байха ёһотой. Энэ удаа сэтгүүлшэн Николай Шабаев Бата Дашибалов тухай зураглал бэшэһэн байна. Хэдэн олон жэл соо тиижэ вертолёдоор ниидэжэ гараа, арадай ажахыдашье, һуралсалайшье талаар, сэрэгэйшье хабаадалгатай. Тиихээр байтараа Чечнягай дайнай тэрээхэн жэлнүүдтэ баһа тэндэ хабаадаһан. Тиигээд лэ тэрэ мэргэжэлдээ ехэ үнэнсэхэ, албаяа дүүргээд лэ баһа наһанай амаралтада гарагдана. Тиигээд лэ мүнөө болоходол манай Улаан-Үдын энэ вертолёт бүтээлгын заводто ехэ тушаал эзэлжэ байдаг. Нютагаа нэрые үргэжэ нэрлүүлжэ, нютагаймнай бэрхэ хүбүүдэй нэгэн гэжэ нэрлүүлжэ, дурдуулжа ябаһан хүниие бэшээб даа. Тиин Бата Дашибалов «Баатар мэргэн» гэһэн шангай янзада шалгаржа, Буряадай түрүү хүн болобо. Мүн лэ тэрэ Буряад Уласай Арадай Хуралай хүндэлэлэй грамотаар урмашуулагдаа. Баяртай байнаб. Но би Николай Чимитовичта мэндэ хүргэнэб. Ута наһатай, удаан жаргалтай ябаг. Багшын ажалай ветеран, арадай гэгээрэлэй отличник Светлана Батуева-Шойжонова Новосибирск хотодо ажаһуудаг «Байгал» гэһэн буряад автономиин хэблэлэй секретарь Лариса Буянтуева тухай зураглал бэшэжэ, тэрэнь «Буян хэшэг» гэһэн шангай янзада илажа гараа. Ехэ һонирхоод лэ, энэмнай ямар һонин хүн гээшэб, энэ нютагһаа холо ябаад, ямар ехэ ажал хэнэ гээшэб гэжэ бодоод лэ, иигээд лэ дүтэ танилсаад лэ, автономиин ноёд тэндэ хөөрэлдөөд лэ, иимэ конкурс болодог, мэдэдэг гүт, би тандаа иигээд золгой танай тухай бэшээ һаам болохо гү гээд хөөрэлдөөд лэ, энэ иимэ золгой гаргаа юм. Очень был приятный сюрприз, да, прямо вдвойне приятно, да, что на родине ценят нашу работу. «Буряадай түрүү хүнүүд» гэһэн мүрысөөн 28 жэлэй саана 1997 онһоо эхиеэ абаһан юм. Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл, «Буряад үнэн» хэблэлэй байшан тус мүрысөөнэй эмхидхэгшэд болоно. 97 онһоо хойшо эмхидхэгдэжэ байһан иимэ яһала баян түүхэтэй боложо байһан хэмжээ ябуулга гээшэ. Тиимэһээ бүхы дэлхэйн лэ буряадуудые иигэжэ урмашуулха, түрүү зониие алдаршуулха зорилготой. Хаража байхада ямар гоё байна гээшэб даа. Наашаа энэ буряад театраа бусаад, Буряадайнгаа түрүү хүнүүдые эндэ угтажа, амаршалжа байхадамнай. Буряадаймнай гол баялигынь хадаа хүнүүд лэ ха юм. Уласай элдэб һалбарида ажал ябуулжа, үдэр бүрингөө байдалаар олондо жэшээ харуулжа байһан хүнүүд уластамнай олон лэ байна гэжэ «Буряадай түрүү хүнүүд» гэһэн мүрысөөн энэшье удаа харуулба. Владимир Севрюк, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.